Jú, söngkeppni framhaldsskólanna á nútímanum og við erum hérna komin með Saga Matthildur, heiti ég. Í hvað skóla ertu Saga? Ég fjölbrautaskólanum í Garðabæ. Og ætlar þú að sérst að rústa keppni? Ætlar að hefna fyrir tapið í Gettu betur? Já, það var planið sko. Hvað lag ætlar að taka? Ég ætla að taka Lay Me Down með Sam Smith. En hvað á rockvastanum stóð í gamla daga? Uppáhaldshljómsveitin mín Led Zeppelin. Led Zeppelin, getur þú tekið eina línu úr einu lagi með Led Zeppelin? I can quit you, baby. Mjög gott. Takk kærlega fyrir þetta og bara gangi þér vel. Takk fyrir.